Tere tulemast tänasesse võistlusepisoodi. Oleme saabunud Drift Weekilt võistlustele. Meeste näod on natukene hapud, väsinud. Et on olnud tihe nädal siin igast asju teha ja te olete näinud seda kõike eelnevas episoodis. Kõik ühte episoodi mahu, võistlusepisood tuleb eraldi. Täna reede, 3 tundi trenni meil mõlemal. Ja siis on laupäeva, pool päeva munemist. Ja jälle trenni. Ja siis tuleb pühapäev, korra trenn, kvalifikatsioon ja võistlus. Kõik ühel päeval, tegelikult kõik ühel päeval võimist. Kõik ühel päeval tegelikult, jah, et ei peaks 2 päeva trenni tegema, kui nii kõva vend oled, tuled kohale ja sõidad kohe väike soojendus, kvali ja võistlus ja karikad ja koju, kiire värk. 2 ringi ja kvali ja võistlema. Jah, puhas töö. Autod on siin ette valmistatud, Kareli autol siis vahetati diffrid ka, et me seal Drift Weekilt dataloogisime hästi palju igast asju, et kütet jälle vajavad. Mina ei usu, et seda kõik autodesse panete. Käisime Tartu Falleronis ekstra seda toomas. Seal öeldi meile, et meil on VIP-kliendid, võtame seda nii palju. Aga kütust läheb tõesti palju, et mul läks nüüd teine keever alla. Sellepärast me näime, kui tema sõitul nägime, et see mul oli 3 seal all, mingi hetk panime enne Drift Weekile minekut siis. Ja see on ikkagi nii raju, et auto oli lõpus seda ringi käia. Proovime siis teistpidi, et ma pean lihtsalt rohkem käike laduma, aga hästi kiire ülekanne on, mis peaks autole hästi lihtne olema ringi kerida. Tuletame teile meelde Surfsharki, kas te tahate minna samamoodi nähtamatuks, kui te panete prillid ette. Vaat, internetis võib seda vaja tegelikult olla ja täna me olemegi tulnud Surfsharki kodulehe peale, vaadata, mis siin huvitavat on. Ja otse loomulikult kehtib ka Vampiire sooduskood, saate seda palju odavamalt endale soetada. Ja siin ongi, näete, 30 päeva raha tagasi, kui teile ei meeldi see toode. Ja mis see toode on, saate vaadata siin. Saate seda veebilehelt vaadata, see on VPN, Virtual Private Network. Karel esimest korda suudab ära öelda selle.
ja näete, temaga saab igasuguseid asju teha siis, panna nii-öelda, kaotada oma see asukoht ära, saate surfata privaatselt internetis, otsida asju, siis küpsiseid teie kohta ei koguta ja siis ei hakka teile suunama spetsiaalset reklaami, et kui te lähete Empty Shopi, vajutate mingi kõrvaklappide peale, siis järgmine kord on teil kõik feed kõrvaklappe täis näiteks. Siuke future on olemas ja avalikud wifi'd, et olla turvaliselt kaitstud, et pahalased ei roniks teie telefoni, läpakas või mis iganes seadmesse ja ei varastaks teie näiteks perepilte sealt ära või mingid kahtlased pilte, mida te olete teinud. Ja kodulehel on tegelikult enamus info olemas, mille jaoks ta kasulik on ja kuidas te saate seda kasutada ja kas see on teile sobilik. Et soovitan ise järgi uurida, sellepärast et võimalusi on tõesti palju ja minge vaadake siis selle kohta ja uurige ja kasutage kindlasti Vampira sooduskoodi. Nii et turvaliselt edasi surfama. Päike loojub, trenn on läbi, kütust läheb kole palju, rehve läheb kole palju, saad treenida üldse normaalselt. Ma olin seal raja keskel ja päris sürreaalne vaade oli siia poole, kui see tossu pilv on ja vastu päikest ja päris äge vaade on. Romantiline, väga romantiline drift. Lähevad udusse. Siilid udus. No aga vist võib edukalt võtta, et Carteri tuulutussüsteem Kareli autol nüüd sai lõpuks siis pedama. Enam ei loobi välja, ei tatista, ei lähe põlema ja töötab hästi kõik. Ja ei tule palju, kogub palju või vähem? No pigem on okei, natuke tiripõli ka, ideaalis peaks olema need klapikambri kaanest tulevad otsad veel jämedamad kui originaalid, need tuleb ise hakata modifitseerima siis. Aga ülejäänud asjad töötasid, sõita sai ja kuidas Martinil läks? Martinil on probleem selle sisenemisega Chase'is, ei saa kohe nagu sappa ilusti, aga siis kui juba nagu hoo peale saab ja järgi jõuab, siis kiidaks. Ja no üldse tänane päev on, ma ei tea, ma olen ülirahul selle trennipäevaga, sest nagu iga sõit läks kogu aeg, saime pillid kiiremaks, noh, ühesõnaga täpselt sinna suunda, kus ma lootsin, mis me arutasime, mis võiks juhtuda, see kõik juhtus ka. No väga hea. Ja Magnus keerab veel grippi juurde. Kas Martini autol sai vedrustus ja rehvi rõõk sai otsa? Jah, kõik on otsas, aga vaatame, katsutame, äkki saab nagu veel parematesse. Veel parem? Jaa. Et Martin omal oli see antiskvatti, need olid... Ära liiga palju ka teistele räägi. Sa ei pea seda videosse panema lihtsalt, aga hea on järgmine vaadata. Antiskvatti vaadata, seda teistpidi kui sul. Eks sul on nagu maks antiskvatti. Mul on maksis või? Sul on see maksis ikkagi, jah. Ikkagi maksis, ma arvasin, et ei olnud, jah? No selge, siis mul on paari asjaga saab minna või? Täna oli siuke trennipäev, pild oli rajale, ma ütlesin, et laulab liiga hästi, keerake grippi peale, keerati grippi peale. Lõpuks ei Kareli autot kuuled juba, et aha, hakkab niimoodi maha, et enam ei käi üle. Nüüd on vaja Villerilist, keera puusti peale. Aga Martini omaga me gripiga nii kaugele ei jõudnud, et oleks hakanud nagu jõust üle käima. Selle tänava rehviga ilmselt ei saagi. Ilmselt ei saagi, jah. Kuskil on piir ees ikka. Aga noh, still, ajavõtud kõik. Aga sa ütlesid, aegade põhjal olidki semipro autod praktiliselt sama kiired kui aeglasemad pro-autod. Jah, just. Päris hull ju. Päris hull, aga samas on see, et see rada on vaata nii aeglane sealt lõpust. Ja et see saab lõigata ka, siis saab aja mõõtmine on siuke. See on siuke sketši on ju, et ja poole vahetuse kurve on nii palju, et reaalselt seda nagu siis, kas need tehti nüüd kõik ühte moodi, on raske hinnata on ju. Aga nii on jah, et põhikiiruste vahe tuleb see sirge peal välja. No et siit lähme siis laupäeva trenni hüppame edasi ja the next day. Karl läheb meil seda tiimi ülesannet tegema. Kontroll küsimus, et seal pidi olema vaja füüsilist vormi ja drifti teadlikkust. Kes on 2009 aasta meister pro-klassis? Oi jumal, 2009 või? Ta pane 2015. Ma ei tea ühtegi peale enda. Taavi Toomara. Me peame kontrollima. Ma ei ole kindel, ma pakun. Guugeldama ja kontrollima. Tanel pretendeerib ise siin. Näed, teed mehaanikulasse tegelevad. No käes on uus päev. Täna meil on siuke pool päeva passimist, siis on tehnilised ja siis on jälle trenn. Palju me treenime? Võistelda ka saab. Autod lähevad katki enne kuradi võistlema saab hakata jälle. Tähelepanu! Valmis olla! Start!
ja tehtud. Piiril on valmis. Loodame, et siis vastus on ka õige ja Karli jutt vastas tõele, et ei ole mingi mul see juurde seal alla. Me räägime, meil on reaalselt spotterit vaja, kes on lugenud. Samal ajal ei saa ju, kuradi, spotter peab koosolek olema. Ei, no me ütlesime, et hea korraldus. Kui see. Ma sain sellega, et lange oma. Väge. Nii et Karl on siis toonud kasturid tulest välja või me ei tea? Me saame kohe teha. Sellega läheb hetk aega ja siis me saame tulemused teada. Võistlus mehaanikute vahel ma täpselt ei tea siis lõpptulemust, et kui selleks hetkeks on teada, ma panen siia tabeli. Martini auto tehnilises. Juba line-upis ootab. Härrad on nii tublid ja kohe läheme peale 45 minutit trenni. Hükkame 4 ringi. 4 ringi heited. Ma ei tea, kas jõuab rohkem sellega. Võib-olla jõuab, jah? 16 autot läheb sinna nagu trenni. Koosoleku räägitis igasugu huvitavaid asju, no vaatame, kuidas see päriselus välja hakkab nägema, ilmselt tuleb palju muudatusi teha. Ja üks siis Dacian Go on seal keset seda juures, mida mina eile ei nagu mõelnud üldse, vaatame, kuidas see tuleb siis. Muidu auto tundus eile hea ja proovime. No, tuleb. Hakkab tulema. Haip. Mitu häda on jälle? 3. Järjest lähevad või? Paariks loe või? Põhimõtteliselt jah. Sest sama tootja küünlad või erinevad? Sama saab Eestis. Sama või? Sama, mis pealt ära tuleb või? Ma tean, mis on. Mingi reaalselt tühikäigul käimise pealt käis raksakas läbi ka veel. Ja ma ei tea, mis juhtus. Raksakas ja näitab, et 3. No eegelt näitab 3. Ma ei tea, miks sükst häält ei tohiks käia sealt tegelikult. Tõstab üht sõitu voolid ümber. Ikka jätab vahele. Tegelikult järgi küll jah. Hääle järgi ka. Äkki nüüd tuli Katse 2. Pane käima! Ikka on midagi alla. No paha, kui küünal ei ole, süüte pool ei ole, siis on veel pihusti, aga pihustil on juhe taga. Järgmine samm on klapikambri gaas maha kohe vaadata, mis seal all on. Kuna Martin ütles, et käis ikkagi mingisugune raksakus läbi, siis see päris õige ei ole. Kas on selle VVL-iga midagi seotud või siis midagi uut jälle, ma ei tea. Kõige lihtsam on see kaan maha võtta, korra piiluda, kas seal all on klapimajanduse poole pealt kõik korras. Üks ring jälle ja nagu eelmises trenniski. Enam-vähem oli nagu ka see ring, aga natuke libedam oli kui eile kindlasti. Ja väike vildrop oli. Ja auto käis koha peal line-upis, ma olin põhimõtteliselt järgmine, kes rehvi soondama läheb ja siis käis mingi raksakas. No ma tundsin seda läbi auto kõige ja siis kadus see. Sellele saab ikka siia. Selle anna mulle tihendada. Tihendka siia, ma lähen teen enam-vähem kähku puhtaks. No, siin on mingi tükk. Ongi.
see VVL puruks. puruks jah. Laat näinud jah. Jälle. Tahad lased, kui sa autot? Ma rääksin, et kuulsin. Ja see ma arvasin. No vaatame. Esialgne diagnoos. Engine very bad. Õnneks see alumine osa on jälle nagu okei. Ja, no nukk on ka ja klapid, aga... Jah, see oligi see rõks. VVL. Jah, oled on? On fucking lucky. Üks meelest tõi Jacki ka. No, aga vaatame, ärme siin kiiret anna, sellepärast, et ma tean, ühel mehel siin platsi peal on samasuguse mootoriga Nissan. Ja, aga me hakkad et nukka ära võtta. Näeki romulas on nukka, homne päev on veel kaugel. Nii et paneme kaamera kinni, teeme plaani. One eternity later. Meie ebaõnne saaga ei lõppe. Alguses oli väike lootus, õhkõrn lootus, et äkki Martin saab kvali ära sõita Kareli autoga. Aga mis juhtus? Paneme teise istme sisse. Autod jonnivad ikka. Mul oli siuke sukk pisike, vaata. Ja nüüd ta on nagu Viljandi Lõõtspõlli tühing. Ma teen pildi ja panen videoklipi siia taustaks. No me võin näidata, kus ta mootori juures asub. Seal on see lõõts. See ei tohiks olla selline. Nüüd on välja veninud, mõras ja lastu õliradikad. Niimoodi, et kui ma arvan, selle ühe ringi ära pannud, siis oleks suratanud selle õliradika ka läbi. Kõik punane leek õliradika peal ja õliradikas puru, tead, mis see on või? Disaster. Siis oleks põlenud see niimoodi, et siit ei oleks midagi järgi jäänud. No see oli jälle siis, see oli pärast seda, kui sa tagaspinni tegid või? Sa ees sõitad tegid väga naljakat asja. Õnneks ei saanud seda ringiga lõpuni. Õnneks ei saanud seda ka lõpuni ja Magnus nagu nägi ja ma nägin ise ka, et nagu kergelt mingit vinet tuleb jälle. Plastmass hakkas seal ventikas hakkas sulama. Ja nii, et lähme külla Jakole. Kõik driftiautod maailmas käivad sealt läbi. Tõesti lahe päev oli täna. Ees. Kuule, võt see Jaak ka kaasa. Palun muidugi. No nii, kuule, seal on see copyright käib, aga peame sellest üle rääkima äkki nii kõvasti. Pane kinni natuke äkki. Me oleme jõudnud siia Viljandimaa kõige kuulsamasse ja kõvemasse garaaži nüüd. Pino ise kuskil jalutab ringi või? Kutsu kaamera ette, äkki tahab rääkida midagi. Et õnneks on igas linnas ikka keegi, kellel on meil garaaž siin, et saab toimetada ja möllata. Me leiame ilmselt mingi torujupi või Pino ütles, et äkki tal on isegi sukka. Saab panna sinna vahele ja selle jaoks tuleb turbo eest ära võtta. Loodame, et mingid tükid ei ole siit seest nüüd irdunud sinna kuuma poole peale. Et kui ma siit poolt keerutan, tundub kõik titi-miti. See oleks nagu eriti nadi, kui mingi uus turbo lendaks nüüd siukse jama pärast. Loodame, et seal ei ole häda midagi. Ei ole palju probleeme kõigil täna üldse.
lendasid siin veel kolded ja mootorid ja käigukastid ja sidurid ja noh. Drift on jõudnud nii kaugele, et gripi ja jõulevel on nii next level juba, et no asjad ei taha kesta üldse. Few moments later. This tükk very bad. No ikka selles mõttes, et õnnelik õnnetus jutumärkides, nagu meil viimasel ajal kõik siin on, kõik on õnnelikud, on ju, aga kõik on katki. Ma ei tea, kui hästi see sisse näeb, aga ja siis oleks olnud uue ringiga turbo very bad katki. Kontrollisin üle, labad, kõik on terved, et ta ei ole pihta saanud, et näed, siit on ka täitsa auk sees. Tänu õnne, et ma ei tea, persid sees spinni tegin ja ma cancelisse tõmbasin ennast, kuna seal oli räige andestiir ja Magnus vaatas kapoti alla, et peame uue reegli tegema, et enne igat sõitu kapoti alla vaatama hakkama või? Päris igat joob, aga ütleme nii, et... Peale igaks kahte või? Ja kusjuures ma rääkisin sulle jälle sellest. Miks see nii imelik on? Miks ta paisub? Miks siit katte ära sulas? No näed anda. No mul on ikka nina nende asjade peale käis. Kui Karelil hakkab sisetunne kreepima, siis tuleb hakata remontima neist. Ennetama juba neist. Nii, torujuppe nüüd vaja. Mida me otsime Pino käest, torujuppe, sama jämedat või? See on soetud, jah. See on nii soetud. Otsa soe. Ei pane sukka, paneme otsa siis. Paneme otsa toru. Ajutine lahendus, me peame nagunii selle ümber tegema kõik uuesti. No just, et teeme nii, et hindab püsib meil. Master ise Viljandist on ka kohal. Hello. Palju kell on? Kell või? Aga saabki üks või? Näe, akuga kohe tühi. Üks see kohe. Ega rohkem keegi sulle helistada ei saa, töökoda läheb ikka 2 kinni. Ei lähe. See oli eile oli mingi 4 äkki või? Ja palju sul kliente on täna ka? Ma vaatan, et Randalu oli siin. Randalu oli. Tema on püsiklient. Tema on püsiklient. Ta on siin juba kuid olnud. Aga nüüd ta läheb Hispaaniasse ära. Ta läheb Hispaaniasse ära. Siis on mingid vampiirid esimest korda. Meil jumal põnev. Tulla sihustisse legendaarsesse kohta ja ehitada ka oma autot. Jaa, mina alustasin siin garaažis täpselt siin samas kõrval. Nii. See oli minu boks, see oli sõbra garaaž mul. Ja ta ütles, et sa võid siin teha oma autot, siin nurgas. Nii. Ja mis nüüd juhtunud on? Ja siis ta ütles, et mulle mingi aeg, aasta hiljem ütles mulle niimoodi, et kurat, Jako, et ma lähen Soome tööle. Mul ei tule välja. Nii. Ja võta kompleks endale. Et jätta see endale kõik. Aha. Ja siis 6 aega hiljem selgus, et tal oli ikkagi Jüri Võlgaga hästi palju jäänud ikkagi. See oli ka pärandus. See oli ka pärandus. Ma sain nagu ruumi juurde, aga noh. Aga ei, mul on hea meel. Nüüd sellest on möödas äkki 12 aastat. Ja nüüd sul on mitu boksi siin järjest? 6, 7. Nii, me võime öelda, Jakob Mühale ikkagi Viljandist suured tänud, et andis meile katust, keevitust ja tööristu. Võlgu sulle. Kui sul Tallinnas midagi vaja. Ma tulen läbi. Keevitame kõik kokku. On nagu nii uue vaja mingi. Paneme siia piiksud. Kuule, aga lepime kokku, et sa tööd ühes laivis räägid igast maailma asju siis. Seda ei tea. See oleks äge küll. Sind on küsitud. Kuule, lepime selle kokku videoväliselt Jakoga, et ta tuleb laivi. Kuule, Mannergut sulle ei meeldi sõita või? Muidugi meeldib ju. No, paneme Mannergut ka sõitma ja siis saad laivis rääkida 2 ühes. Usu mind, see Mannerg läheb laiali, kui ma tulen. Ei lähe. Seal on otsekast. Oi, teeme ära. Valgust siis. Panen see kinni ära, see ei ole see moment, kus praegu filmida. See on õige moment. Tere hommikut. Tere. 5 pelmeeni on kohal. Noh, ega selles ei olegi häda, et nii vara peab ärkama sellepärast, et autod katki on, vaid tegelikult peaks olema pidanud nagunii nii vara ärkama. Mingi tund aega oleks rohkem saanud magada või vist. Nüüd sai 4 tundi magada. Võib-olla oleks muidu 6 välja venitanud. Lähme autosid remontima. Auto on toodud Pino juurest ära. Ja ma juba kuulen, et keegi lohistab asfaldi peal tungi. Teeb äratust. Võtame siis minu autost istme välja, vaatame, kas Martini auto iste sobib sinna, kas mees mahub rollida, saaks ikkagi kvalifikatsioonipunktid ära sõita. Iste on käes juba. Easy breezy või? Muidugi. No vaatame, tegelikult ruumi peaks olema küll. Lihtsalt küsimus on kõrguses, kas pea läheb lakke või ei lähe, sellepärast see on natuke salongilt ruumikam. Ei tea, vaata tundub, aga võib-olla on nagu hea kõik.
kui mul pea sinna puuritorude peale vahele ära mahab, siis on kõik. Siin on teine iste, võtame alguses külgedelt ära. Vaatame, kas piisab ikka liigutamist, siinide omast ja kui muud moodi ei saa, siis tegelikult saab siin uued augud teha, need istmeraamid ka sinna panna. Kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Selle kvalifikatsiooni punktid pead ära higistama, kas või kõvera kaelaga. One eternity later. Pearuumiga vähe sketšid on päädingut keeramalt ka näha. Tere, mul värk. Rool liiga liil või? Ei, rool on okei, aga pedaalid on liiga. Pedaalid saab lükata tagasi. Tahapool minna. Ühesõnaga, mahub selle päädingut keerama, selle päädingut saab keerama. Ees. Peab valigama ära sõita. Kui pedaale saab ette poole. Jah, saab. Tehtav. Saab. Täpselt saab. Mahuma küll. Driftmasters. Mul on seda kasti vaja nüüd ju. On hea või? Jaa, räigelt hea. Lähme edasi. Aga ülikõva. Autod käituvad täpselt samamoodi, ma võiks öelda. On jõudu nagu rohkem. Ei ole, ei saa aru. Ega ei ole. Täpselt sama. Täpselt sama, ütleks, kui mina Maxiga sõidan. Põhimõtteliselt on mõnes mõttes copy-paste ikkagi. Ühe ringi saad veel.
Läks nii uljaks, vana tõmbas peale otsa, et ühte veel kruusa pealt lisa. Ei mahtud rahel ära, seal öeldi, et peab laiaks minema. Uskumatu ikka. Aga kuidas sõidud olid? Ma pole ühtegi näinud. Esimest nägin korvi. Täitsa okei. Tagaosas on mingid nipet-näpet probleemid, aga no ongi see, et ta pole harjunud, et seda peab natukene üles vist meelitama vaata, et käik on ikkagi üsna kõrge. Peab rohkem peale hoidma. Kolmanda ma ka lüüa ju. Jah, see on ka variant. Ma viimane kord näin kolmandaga selles, aga see ei töötanud mul. Ma pean ikka neljandaks kõik. Ma ei jõudnud ootse 4 ilusti sisse. No tubli, noh. Aitäh, Karel! Varad veel tänada. Ma tahan punkte näha top 10. Siis ma olen rahul. Aga ütleme nii, et sõidab nagu võredi. Ütleme, kui saaks istada nii täpselt sama, siis, sorry, ma käsi ütlesin, siis oleks suht sama. Sidur on sul parem, sidur on maasikas. Kitke meeskonda ka nüüd. Tere, no, ilma nende hulludeta, no. No, mina olin eile juba mõtlesin, et Kareli autoga juhtus vaata see olukord, et see, mis iganes, kollejupp läks katki. Siis ma ütlesin, et aitab, pole mõtet, aga Vagus ütles kohe, ei, me teeme hommikul ära. Ja Karl, Banderas, kõik on maganud, mõned tunnid olid. Mul on uhke, et meil on selline tiim. Ma olen uhke, et meil on selline tiim. Eesti 37 Martin Ojaste, Nissan 370Z, 2016. aasta auto. Ja sellel autol siis ka korralikult jõudnud 700 autost. Selle mootoriga on olnud siin kevadel ka probleeme. Käis Rukis garaažis, kus ta korralikult rebuilditi ja pärast seda veel on olnud vajadus see mootor korra lahti võtta. Nii et on Vampiro ja meeskonnal ka siin kevadel jalad tööd täis. Palju õnne! Kes see tuleb? Martin tuleb. Number 37 Martin Ojaste. Ja kas Martin ka selle ringi siis teeb läbi Karel Piiro autoga hoopiski õige autoga. On ka tehnilised probleemid, siin läks laiaks. Läks õnneks. Sirge kiirust oli rohkem, aga nurka viskas liiga vähe peale. Oleks pead rohkem nurka viskama, siis oleks saanud ilusti siit läbi. Loodab, et midagi kõvereks ei sõitnud. Libuta sõrme ka. Läksid õnneks või? No ei liftinud vaata seekord, mõtlesin, et saab sõita. Aga selle rehviga ikka ei vedanud vaata välja. See rehv ei pea, jah. Mul ei tundunud, et see oleks kiiremini tulnud. Mul tundus, et nurka viskasid vähe. Aga ma hoidsin põhjas lihtsalt, vaata. Ma ei liftinud kordagi, mõtlesin, et peab saama. Ja siis ma nägin, et ei saa. Aga õnneks on ju okeid punktid all selles mõttes, et noh, nagu Karel ütleb, teisest tuleb panema minna, aga ei tulnud välja. Aga tõesti korralikult Martin Ojaste tundub, et see, et sa ei juba päris väga hea. Pani välja, pani pannud. Aga nii pikk vahe. Oi ilus.
Mis sõit? Probleemidega tegemist on minul hetkel see info. Panin ära jah, siis top 32 nii-öelda tandemit alustanud ja 5 parimat, siis Artur Artmets, Martin Sibermanis. Küll jah, päris okei. Aga ta on, et laseb seifi natuke käest. Aga nüüd vajub välja, et tekkis off-track'is täitsa. Eks tal on pressure peal ka, Karel ütles, et rattad peaks autole alla jääma ikkagi, et ma tahaks ka sõita. Mul on ka ikkagi punkte vaja, aga loodame parimat. Vaatame siis, kuidas teistpidi toimub. Sõit. Frendi rehv maas ja Martin edasi. Teist sõitu ei olegi. Igav. Ta käis esimene. Ei ole igav. Äkki ei olegi vaja sõita rohkem igaks juhuks. No otsustamise koht, kas sõita edasi või mitte. Minna poodiumi poole või mitte. Risk on suur selles mõttes, kui peaks midagi juhtuma niimoodi, et Martin ei pruugi isegi süüdi olla. Keegi teine sõidab sisse, lükkab rajalt välja. Mida iganes võib juhtuda. Et otsustuskoht, kas lasta minna edasi, äkki tuleb tulemist tõesti hea. Aga samas risk kasvab iga tandemiga, tandemid lähevad agressiivsemaks, et sealt võib juhtuma hakata. Meil on varuosasid selle autole, aga ajaaken läheb iga sõiduga aina väiksemaks. Meil on vaja iste veel tagasi vahetada ja pedaalid paika panna uuesti. Tuleb boksi vaatama, otsustame jooksvalt. Jah, hea sõita. Jäi maha ka. No jah, ma pidin juba palju lehtima, sest nagu mul oli kuidagi nagu libedam, jah. No ma ei tea, no. Ma ei tea, kes see järgmine on. Ei aita. Altmets on järgmine, no ei ole mõttes. 16 punkti on jumala okeid juba ju. Ei no okeid on, aga ma ütlen, kui sa tunned ise, et sa tahad. Ei taha, ei. Praegu johkmas, kõik on hea. Jätame selle auto kohe klassi on. Martin ise otsustas. Jääb nii. Ütleme, et üle ootust ja niigi punktid käes. Poldi järgi praegu. Nii, et palju edu sulle. Kahju, ma seda sõita ei saa täna. Mulle see oli väga hea kiksus. Jah. No sa oled tubli poiss ja kvalifikatsioon oli ikka väga kõva, nii et sa pead finaali välja jõudma. Gripper ei olnud palju. Rada on läinud libeda või gripimaks? Ta on grippi. Sliikile mõjub niimoodi, et ta on gripimaks. No muidu oli äge ju selles mõttes. Lihtsalt sirgelt oleks saanud kiiremini, sirge pealt oleks saanud kiiremini tulla, oleks välja kandnud, aga noh, ei teadnud, ei oska hinnata seda enne seda grippi. Aga nüüd on ühe ringiga kõik teada, nüüd läheb andmiseks ju. No tõstame natuke rõhku pärast. Siis saab nagu, ma arvan, mugavalt sõita. No videot ei teinud, sest sa ei öelnud, et sa tuled. ERR point. Paluks kinni korra.
Läks kuidagi liiga kiirelt sinna. Läks hoole jah, keris päris hästi. Joo peale keris sealt alt künka otsast jah. Näha oligi, et ikka oli grippi palju veel. Grippi oli jah. Ma libedamaks ei teeks ka enam teist. No aga nüüd on lihtsalt vaja kindlalt punkti saada. Tuleb proovida. Teera. Eelmise aasta meister, 2020 aasta semipro teine Eesti kui Läti arvestuses, 2021 semipro esimene ja 2020 sõitis see mees striiti ja siis on teisele kohale. Tuletan meelde, et Karelil on esimesest rannist 0 all. Kindlasti on see Kareli jaoks väga oluline siit kvalifikatsioonist ka punktid võtta. Punktid ka tulevad. No tere! Lõpu viimane kurm hirmutas ära või? Tanel ütles, et kõik tegid spinnid seal, siis ma ütlesin, et ma ei hakka riskima. Oli õigesti tehtud ka, lasid tõnd-tõnd-tõnd. Ma lasin tõnd-tõnd ja ütleme niimoodi, et nädal ei ole vist armuline olnud. Ei tea, kas väsimus või mentaalselt, aga ei. No aga kõrval pakitakse boks kokku. Tobel siiro või? Ao või? Ei no karm jaa, ega ma ütlen, et ma väga õnnelik ei ole nende sõitude üle, et kui 0 all on, siis minna sõitma on ikka päris paha. Ja ma nägin, et seal Touchdown Go läks pekki ja siis ma ütlesin, vahet ei ole, ma sõidan keset rada läbi kuidagi moodi. Tandemist sees või? Tandemist sees, oluline. Ja aga 71 punkti on nagu enam-vähem. Okei, nulliga koju ei lähe. Kivid langesid südamelt, Tanel ütles, et sai mõned hallid juuksekarvad juurde. Sorry. Mis perukad on? Vorsti perukad, eriti kanged. Jõhker, vaata, kus korjaldad seal. Ma ennem tegin siin rehve puhtaks siin samas platsi peal. Vorste lendab igale pool. Sellepärast tuleb siuke andester võib tulla, et juvene. Aga ma ei saa aru rajalt maha tulles kuskilgi, siis on nii palju neid vorste maas. Julm. Aga positaator on lihtsalt bolt check on. Vaadatakse kõik asjad enne seda tähtsaid tandemeid üle. Vaata neid halle karvu, mis Karel tegi juurde mulle. Ega Koit Tome läheb lõpuks halliks nagu nii. Kõik läheme, jah? See pidi uus noorus. Sellist kõdi pole ammu olnud, mis sa täna tegid meile reis. Ega mul endal oli imelik, ma ütlesin, mis nüüd lahti on. Ma just nägin, et Michael tegi ka viimases kurvi spinni. Jah, see sama, mis ma sulle ütlen. No ma lasin väga maha seal. Oli jah, näha oli tegelikult, aga no better safe than sound, noh, selles mõttes. Mul oligi see, et panen... Strateegiliselt ju kõik õiged. Ja meil oli vaja seal punktid saada. Aga ega jah, siuke driftviik ei mõju hästi ikka vist kuradi mentaalselt vaata, kui kogu aeg on pidevalt on häda. Meeskond väsib ka ära vaata. Me väsib ära lõpuks, ise väsid ära, mentaalselt väsid ära. Meeskond väsib, kõik on väsinud vaata. Tõsi see on? Mis sellega teha? Automüügiportaal. Tegelikult? Siis ma tean, mida öelda. Autodealer.ee. Yes. Davai. Korralik turunduskampaania käib. Aga tundub, et siin juba väga paljud teavad, mis see autodealer on, nii et me peame seda tegema kuskil, ma ei tea, uues kohas Kesklinnas Tallinnas. Aga ülikõvad driftitüdrukud ja Kirill, kes ikkagi võtsid kätte ja hakkasid flyer'id jagama ja teevad meil siin korralikku lobitööd, et mis see autodealer ikkagi on.
Või see on automaatikas. Neljanda klipi juures, Autorzone, see tagasipööre Autorzone 4 läks sul juba peaaegu spinni. No viimane see üle joone, see on 0 nii-öelda see Chase. Ära mine hullu panema, tee ilus sõit ees. Seal on lihtsalt mingi variant veel meil. Simon oli taga ka sirge, on lootus Omtile. Liitu liit võib-olla võrreldakse ära, antakse ära. Aga ma isegi ei ütle sulle, kumb liit parem oli, ausalt ma ei ütle. Kuidas siis võistlused kokku võtame? Jäime piltigalt öeldes samale pulgale sama autoga, erinevas klassis. Jah, mu suures pildis võib öelda, see ei olnud meie nädalavahetus väga. Jah, te olete näinud eelnevat Driftweeki, seal oli palju pahandust ja me oleme terve nädal olnud sõidus ja vabandusi ei otsi, aga siuke elustiil on päris raske. On raske. Ja Karel siis tegi ka kvalifikatsioonis seal lollust natukene, ei saanud kohe punkte ja siis teine oli ka siuke sketši run, et midagi ilusat siin ei olnud. Pro-klassi mõistes on ju. Ja sain Simon Suvemaaga kokku ja jälitades siis, meil oli 1 punkti vahe on ju. Jälitades ma ei saanud 3. ja 4. käiku sisse, sellepärast et sidur nagu konkreetselt ei lahuta. Ja kui toogringid on pinge all, siis ma pean gaasi maha laskma, et vabastada ja siis uuesti panna. Niimoodi, et ma panin teisega startisin, ei saanud, lasin maha, tõmbasin 2 käiku, sain 4. sisse ja siis hüppasin. Jäin natuke maha ja ajas närvi ja siis hakkasid tulema igast vigasid ja teine sõit, eessõit ei saanud ka hakkama, nii et pärast mähkimine. Huvitav, et trennipäev oli nagu ilus ja kurat ikkagi... Ei tea, rada kuidagi muutus ja auto läks libedamaks ja ma ei tea, võib-olla peab gripi peale see kogu aeg keerama, et oleks ühesugune, aga hästi raske on ilmastikuga nagu hoida samase liinis seda. Jah, ja nüüd meil seda kummi kantakse nii palju sinna, et... Ongi, rehvi läheb palju maha ja päike paistab, ei paista ja kõik see, eks see mõjub. Aga üldpildis, nagu me alati räägime, miinimumprogramm on täidetud. Aga jah, see pole see, mida me tahame. See ei ole päris see nagu ideaal, jah, aga abiks ikka. Eks autode kallal on nüüd vaja mõlemal tööd teha. Martinil on 2 nädalaga vaja teha jälle 3. mootori remont, upgrade, visata VVL minema, panna HR'i kaaned. Minu autol on vaja vaadata seda siduri asja teha, see korradi käigukangi asi korda ja turbo seda torustikku. 2 nädalaga me ei jõua, me peaks seda peale Riiat tegema, ajastama Villeriga. Vaatame, kuidas me selle ära teeme, et enne Driftmastersit võiks selle ka paika saada. Otseselt sõitmist ei sega, aga ma arvan, et saab veel paremaks. Jah, eks mõne päeva peab laskma tiimil puhata ka, et see nädal ikkagi on kõik nii ära väsitud, et näha on lausa. Peame ikkagi sinna ära eraldi mainima Banderas, Karl, Magnus, kes on kurja vaeva näinud meie autodega ikkagi terve nädal, et me ei ole neil saanud puhata lasta. Ma ei ole kordagi kuulnud siukest sõna, et me ei tee, me ei viitsi või anname alla. Pigem oleme ise öelnud, aga siis öeldakse, et ei, me teeme just. Jah, me teeme ära ja siis me läheme hotelli magama ja siis on kõik tehtud. Nii et müts maha, tublid poisid olete, tore, et ära kannatate. Äkki ikkagi hooajal saab neid karikavilju ka maitsta. No peab tulema, siin ei ole variantigi. Jah, nii et pange ikka like, subscribe, kommenteerige, nina püsti ja edasi. Tšau. Tšau.
Thank you.